Malu sira, bon dia bagi hotu, hamu tu kembali hausan di ramiru iha kanal idane. Oke malu sira video ini yang hawa kara kuliah kona ba lorong spesial ba feto sira. Oke malu sira iha lorong walu fulang marsu selebra lorong internasional feto nia. O dia internasional da mulher nebe celebrado anualmente. Iha lorong spesial, lorong internasional feto nian, o dia internasional da mulher, hau kara kulia kona ba tema nebe interesante tebes, mag figura feminina o figura feto nebe importante tebes iha itane moris. Mai be antes idane ita persijahatene tambah sama dia oitu o lorong oitu fulang marsu ne sai hanesang lorong internasional fetonia. Tambah sama ke lorong oitu fulang marsu sai hanesang lorong internasional bafeto sira. Oinsa ni historia, oinsa ni origen hodimosu lorong internasional fetonia. Okay, maluk sira iha 1909 feto lubuk ida feto sira nebe mak servisu iha fabrika tsidu nian fabrika hena nian iha Nova York iha Amerika iha altura neba sira tsid la servisu o para servisu hanesang forma de protesto o hatudu sira ne protesto tamba sira la iha o la hetan kondisaun servisu nian nebe dia basira. Sira servisu 16 horas por dia e 6 dias por semana. Ida ni hanesan demais liu ne mak sira hatudu sira nia protesto lihu si greve. E depois, em 1910, halau Conferência Internacional das Mulheres Socialistas, em Dinamarca, nebe retang participação, usi 100 mulheres, o feto atus ida, e inomos 17 países, nebe participa em evento ida ne. E durante reunião ne, em líder política, usi Alemanha, naran Clara Zetkin, nebe ne suzere oni husu data ida o lorong ida pra bele marka luta badireitu feto sirania. I lorong komemorasaun ne mosu pela primeira vez iha dia 19 de março de 1911 iha Austria, Dinamarca, Alemanha e Suíça. Iha hu husi 1911 nasong barak komensa komemora o celebra lorong feto nian hodi rekunyese importansia kontributu feto sira nian ba sosiedade. I objetivu seluk tan husi lorong internasional feto nian mak Hanoi filafali konkista feto sira nian nebe luta contra preconceito, seja racial, sexual, político, cultural, linguístico e econômico. E também sa hil e lorong 8 fulang março ne hanesang lorong internasional ba feto nian, ne tamba iha 1917 feto sira sidadang Rusia, sira protesta, sira husu, kondisaun moris nian nebe diak basira. Momento na ba manifestação nebe quase é uma 90 mil balete em que marca presença iha manifestação ne e na ba oficialmente 8 de março sai hanesang lorong internasional ba feto nian. Iha 1975 Nações Unidas promove tinan o ano internacional feto nian e só em 1977 sira proclama dia 8 fulang março né hanesang dia internasional da mulher hodi retan feto sira nia direito político e social. Ok malu sira tu irmeha ia pergunta ida tu suai mi hotu lili ba malu sira nebe mak assisti video ida ne iha lorong spesial ida ne lorong internasional feto nian semak figura feminina ou figura fetonia nebe importante ba imi memoris. Imi bele
Hakerek iha video ni okos konaba figura feminina o figura feto nebe importante iha imi ni amoris. Mai hau figura feminina o figura feto nian nebe importante mai hau ni amoris o mai hau mak hau ni mai hau ni ina tambasa hau ni ina mai hau sai hene sang figura feminina o feto importante bahau ni moris ne tamba mai hau hau ni inang hane sang inang exemplarida inang lutadora trabalhadora graira e hau de exemplar tamba ni hatudo ona exemplo barak mai ane wansira hodi bele banate tuir ina igana be ke ate agora se força, se ia coragem na fate, se luta na fate, pode continuar nesse serviço, mas que doco se timor. Minha nessa ina ainda bem macadomi, minha wansira, ne bem adomi, ne bem wansira, ne bem nunca falta lor lorong oração, bani wansira no nosso bani be wansira. E a cara que aproveita, e a lorong especial da ne, lorong internacional da mulher, agradeço a mãe, a boa toto, obrigada por tudo. E, lá, o suba maroma, a tufo na fata em saúde de água da mãe, o de força na fata em da mãe, o de bele halal, atividade lor-loronia, e bele sai na fata em mãe exemplar, mãe amigoto. Obrigada e feliz dia da mulher. E feliz dia internacional fetonia, ba feto hototo ya mundo ne especial ba feto timor wansira nebe mak ulu to agora continua luta na fatin ho di hetan direito it veres igual a manesira ba feto sira nebe mak halo ser ne karaira iha nebe det iha area nebe det feliz dia da mulher e nomos ba feto sira nebe mak lor loro luta Rodibele retan moris dia que é uma laranha, Rodibele sustenta uma lara, sustenta o ansira, sustenta a família sira. E lá no vamos sacar como energiar para feito uma loxira roto e o mundo nebema que horas ne fosse rania esforço toma, nebema que continua a rala no serviço, continua hamrig e a oin e a linha da frente. Não se crise COVID-19, né? Hanesan profissionais de saúde, né? Hanesan enfermeira, médica, no Sirene Bemak organiza serviço comunitário, né? Onde ajuda a combate a pandemia, né? Feliz Dia da Mulher. Feto forte, nação forte. Feliz Dia Internacional da Mulher, feliz Loron Internacional Feto. Beijinhos, obrigada bem minha muito e a oração da Ney, da Soro Malafali e a próximo vídeo. Obrigada e adeus.